Ja, und wie schaut's aus? Habts ihr da Getränkeautomaten oder so? Drei hammer. Ah ja, drei. Sauber. Habts jetzt Ihrem Zidane Bescheid gegeben, dass ich morgen eventuell net komm? Habe die Ehre, Alter, schau, das is er. Grüß dich, Ronaldo. Check, Alter, kann der auch was? Im Gegensatz zu dir rasieren. Jetzt hammer ihn. Du bist schon ausgefuchster Hund, bist du schon. Jetzt halt da, geh mal ein bissel her zu mir. So, Herr Ronaldinho, das sind unsere Kabinen. Da kann er sich jetzt gleich Laufschuhe anziehen, weil jetzt ist ja gleich schon das erste Training. Aber so, Carbonara. Ja, Ronaldo, hast du Italienisch auch gelernt? Calzone. Ja, macht's halt gleich ein Video. So, jetzt nimmt's einmal euer Wurstbrot aus die Griffe, weil ich bin der verdammte Ronaldo und ab jetzt wart da drin ein anderer win. Alles gut, ey, ja, alles gut. Du mich auch. Volltrottel. Ja, da schau her, der Nasenbär. Hallo, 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 alles gut? Gestern wieder mit dem Zinken am Tischstock hängen geblieben, ja, hä? Scheiße, weißt du, kann ab und zu mal passieren, weißt. Ah, Balljunge, servus. Hä? Hilft dir Gott, Ronaldo. Buongiorno, Spaghetti. Alter, bist du das wirklich, der eine, der wo so gut Fußball spielen kann? Ja, freilich, Alter. Ja, leck, stimmt das? Ja, wirst du anschauen. Subscribe. Für mehr Krampf.